Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga oras yung amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anag pailingad itinagan a Victor, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, umunay ti amin, kayat kumanpay ti agyaman, gaputan na pili mo to'y padas ko ang maipatangatang iti daytoy a programa. Ilingad na klaangan itinagan a Victor. Pamilyado akon manang ket addan may nga anak ko. Ngam aging gaita, siyak pay laang timang papaadal kadagiti dua kakabsat ko iti kolehiyo. Gapo ta idipimusay ni tatang ko, awanan ti pangalaan ni nanang iti gastusan na para iti panagadalda. Nakaturpusak mat iti kolehiyo manang, ket napagasatanak anaaddaan iti natalged a trabaho, iso ajak pulos tinalikodan ti ingkarik iti daydi tatang, at tumulong aklatta iti panagadal dagiti kakabsat ko. Ngam gapo nga rod iti ipupusay na, siyak meten tinangibaklay amin a responsibilidad iti pamilyami. Ay, makabandong mo ti kanayon nga overtime. Apay ngamin ay akanayon ti overtime mo. Awa na pulos ti inanam. Inton kwan, nagsakit kan. Masapol nga agdoble kayo da Clara. Tani, umadani man ti pa nagbabayad iti tuition pidagiti kakabsat ko.
Amo mo taman ipod pimusay da di tatang. Siyak amin ng tinangibaklay ti responsibilidad. Victor, Oray kasano ti ayat ko asaan na kanayin nga ag-overtime. Saan mo ta mabalin? Kasano pa yun nga dagiti gastos tayo? Nang runakat inton sumarno atawin, ag-eskwelan tumot tanda anak ta. maawatan ka. Ngam ikam kumamot ti patag ti salunat mo. Kasano no da mapasamakan ka. Di nakarkaron nga awan tumulong ka dakwada. Okay aklang Lara. Mababain nakangarudan kan ka. Adan bukod ta pamilya. Ngam aging gayta. Suportadok pa lang ti pamilyak. Katagyaman naklaunay ta maawatam ti sitwasyon ko. Asawa nak, iso ang maawatan ka. Ngam ti daw dawatak laangkan ka. Saan mo kumamat nga abusuan ti bagim? Kas ita, manon nga aldaw akanayon ka nga ag-overtime. Gapulang iti ayat mo ama ipaay amin nakasapulan dagiti kakabsat mo. Di kagda naglara tan nadak ti salunat ko. Sa bagay, manula atawanan, agtorpots to ni Bernie. Enton makatrabahon, makatulong tumot din. Sapay la ko mga rod Victor. Tapno saan lang asikati maubliga. Ay, ala, ingkakat agpalasan tamang rabiikan. Nalpas kamin iti anak taanangan. Nanang, ado'y tabas tuyo. Ada ka di pa ibagas yaw. Adapay anak ko. Kandapay agim matang kaman kadagitan. Adupay ti abastume. Nakababain pa ikat din kan ka nang runa ka nilara nga asawam. Nanang, awan ti rumpo nga pagbainan nyo. Kundi ka agdanag. Maawatan ni Lara ti amin. Amo namot ni awan ti sabali at tumulong kada kayo no saan asyak. Sika nga agpaiso ti inauna anak ko. Ngam saan mo ko mga obligasyon na amin dagitoy. Ay, nagsaapan tumot nga minapimusay ni tatang iyo. Adapay matkit di matmat gadak. Babaan iti panaglaklakok iti tiyandaan. Ang saan ba't nga umanay para kada kami kada kiti kakabsat mo. Isang aron naging kat kabailak. Tulungan kayo nanang. Kaya't ka makaturpos tumot ang dagiti kakabsat ko tapno makatulong dan tumot din. Ay, agyaman na kanak ko. Agyaman na kada kayo kanilara nga asawam. Lakay, imay gayam itay dito'y ni Bernie. Kasapulan ka nun nagbayad iti tuition fee na inton umay alawas. Ta examen da ka nun. Kasta ka de. Saan na bali? Agsweldo ako ninton ka ni kaduang aldaw. Isunton ti panangitad tayo ti dawdawatan na. Sige, tapno maka-examen. Kaasimot na og promissory note manan gaputa madelay ti panagbayad na. Wan Lara. Makurangan man ti para iti masapsapol tayo dito'y balay. Sana bale. Noon yan to ti mabati, di iso ti iyan anay. Saan mo takanayon ngagbayad da iti tuition fee da? Sige ta dumagasak to iti balay sakbay asumrega kinton bigat. Ibagak nga yuray dalabi iten ti panagswildok. Sweldo ako nagpaiso. Amo kapag gusto lang dito manayin para iti tuition ni Barney. Para iti pagkasapulan medyo balay. Ay, awan pa'y marunong mimait. Mababay nakpain ko ni Lara. Naimbaglagan na taman nakaawat ti asawak. Kanayon kadilata na kastoy. Kasano no agadal tumutan da anak ko. Oray patayag ti bagik iti ka-overtime. Talagang aging gadito'y langan ti kabalak.
Ay, anya pa nga tataramidag. Jakmot mabalin na baybayan tananan kung dagiti kakabsat ko. Tinasayat. Agano sak. Katsapay la ko ma. Taadan to nasayat nga ibu nga amin dagiti sakripisyo. Sapay ko mataigag dagiti kakabsat ko ti panagadalda. No, saan mo to na nakababay ni asawa ka? Imbis ko maapara kadakwada lang dagiti sakripisyo kita. Saan? Taadapay lang mo ti pamilya kakabingay da. Naimbag lang nataman nakaawat ni Lara. Tano saan? Ay saus. Jack kumakit amon no anya tirumbang aramidag. Kasta ti sitwasyon ko manang Emmy. Masapul nga agdoble kayo dak, tapno masuportarak ti pamilyak, kastamot ten dagiti kakabsat ko nga agad-adal. Ngam uray kasano ti aramidak nga agtrabaho, talaga nga apagpursi tulaeng ti mabirbirukak. Diyak pa yan maipaayan iti uray basit laeng anamay ti bukod ko a pamilya. Ngam awan ti pagbabawyak manang Emmy, gaputa ipatpatag ko dagiti kakabsat ko, kastamot ti inak. Iso nga aginggat kabaalak, talaga at tulungak ida, akas iti ingkarik, iti daydi tatang ko. Victor, umadanin ti kasangay ti anak ta. May satawan laangan ag-eskwelan tumatan. Ni, huwag nagpaisaw. Kat anya iti plano mo italara? Anya a plano ti kayat mo asawan? Masapul nga agpasgan tayo mo't takasangay kat nga rod anak ta. Anya? Saanan ang masapol? Agluto akto laangan dito'y balay ti pansit. Umanayon dayjay. Ay sos, saan masapul nga awisom dananang. Kastamutan dagiti kaaruba nga dati anak da. Tapno naragragsak. Sigurado ka kaditi dahi tapang panunutan, Victor? Isupay ti gastos. Kakaasi ka lang arudong nagtrab-trabaho. Maminsan lang mo't. Saan mo ta kanayo nakasangay na? Isa arumbang lang nga silibraran tayo. May paikon to pa iti pagkasapulan dagiti kakabsat ko. Dahito ito lakit din kasangay ti anak ta di jak maibirukan iti gastusan. Ngam Victor. Basta agawis ka, tasyak ti makam mo. Mapan mong tawisan dananang. Kasta mo tan dagiti kakaruba tayo. Sige, si kangarod ti makam mo. Nay, adda ka mo't balasang ko. Naimbag man, ta nakapasyar ka. Imbaunak ni Victor nanang. Umay kayo awisan para iti kasangay to di apo ko yo inton ka ni kadwa nga aldaw. Nay, aywon gayam anya. Agam apay ngay nga agawis pay laeng. Di kay pay lamapan mangan ijerwar tapno basbasit ti magastos yo. Di namot kayat nanang. Kayat na kano anaragsak ti kasangay ti apo ko yo. Iso nga iyaw awis na. Ay, anya lakit din ayan ni Victor. Saan mo mutkit di ama babalaw? Tay siyempre, anak na dayta. Iso akayat na anaragsak ti kasangay na. Kasla di yung amo ni Victor nanang. Agaramid day iti pamuspusan. Tapno maipaay na amin a pagragsakan tayo a pamilyana. Huwag nga rod anak ko. Mababain na kun kada kayo. Sipod pimbusay ti amayo. Nagbalin matan nga obligasyon da kami. Nang runa ti panagadal dagiti kakabsat yo.
Di ka agdanag nanang, saan may sa ti aldaw? Anya tamuyo ngay. Ang mga no apaman ang makaturpos ni Bernie, kat maadaan iti natalgad at trabaho, di isuntumot ti makatulong kada kayo. Isong arod akan ayon ko apalagi pandag iti addiyo, asay saya aton dati panagadalda. Panunutan da ko matirigat ni Manong da mangisaksakad iti panagadalda. Nga saan na kuman a responsibilidad, tada kayo kat nga rudan a pamilyana. Di yun panunutan day tananang. Basta agtitinulong tayo, day ta tinapatag. Oh, di yun liplipatan ti kasangay ti apo ko yu nanang. Nanang, di ulipatan di kasangay ti apo ko yu Ay, huwag anak ko. May nga rudan inyawis ni Lara nga asawam. Apay nanang, dakda kayo pa'y lang? Maluman Ayan dagiti kakabsat ko. Ay, napanbiit ni Bernie iti ayan ti kaklase na. Tada ka no ilaplepas da project da. Ang may isa nga adem. Ni Kim, awan pa'y nga aging gaita. Ni, apay ngay. Kani, nasip ngutan. Sa dinong ay tinapanan na. Sapay delikado ti panahon ita. Ay, jakman amo iti da jakabsat mo. Mamin ano abang bagaak, ngamdinak mo ti pangpangag. Apay adi yung bagbaga kanyak nga tasyak kumatinakisarita kan ko ana. Ay na anak ko, isupay apakariribukan manan. Bayam asyakton ti makisarita manan kan ko ana. Sige nga ron nanang. Ngam no aramidan naman syakton ti makisarita kan ko ana. Anya ti kunam Victor? Masansan ang marabyan nga agawid ni Kim? Wan ka nung arod ko na ni nanang. Ni, awan mo ti bagbagan ni nanang kanyak. Awan mo ti nasasaunay di napanak di balayda. No jak pa'y napaliwi tayo napanak di balayda. Ngawan pa'y ni Kim. Di pa ibaga ni nanang. Isong oron nga imbaga nga apay adi na impakpaka mo kanyak. Tasyak mo tinakisarita kan ni Kim. Kat, anya ti kunan ni nanang. Di na kano kaya ta mariribu kanak manayin. Iso adi na imbagbaga. Among amin kat ni nanang nga ungtak ni Kim no siyak ti maparurod na. Ala, bayamon. Dumngagtumat lang ka ni nanang. Ay, amo matandag iti kabataan ita. Nausum da iti ragragsak. Amang ano dala ang mat na pananda iti gagayim na. Saan lakit di amay barkada ka nagbisyo. Tatalaga ang makaraman kanyak. Iti kaso arigat ko amang mangget tapno lang mapagadal ko ida ka ni Bernie. Kalpasan na, agaramid kit din iti may kaniwas. Ay, jakla mo na sawin. Ang mga anya pa iti maaramid ko kunkwa na. Ala, agrelax kakit din. Ay. Inton madamdama, mangrabi ita yun ton, tapno masapa ka makaturog. Tapno makasubot ka mo't iti nagsasaro no arabi apa nag-overtime mo. Jak amo manang, ta iti daydi nga aldaw asa anak a nag-overtime, dim magasak ije balay dananang. Kat ijay ana amwak, amasansan kanugaya men amaladaw nga agawid, tiburidek akabsat ko. Madanaganak manang, ken makaungetak, tababae ni Kim, ken 18 laeng titawan na.
Agamakak nga amangan no na ibarkadan wenno adda ket bisyonan. No kas pangarigan pumudno ti atap ko, sigurado ang makapungtutak. Tadi naman lainikkan patag ti sakripisyok tapno maituloy dalaeng ti panagadalda ken ni Bernie. Naglabas pay nga rod dagiti aldaw manang. Ni, nanang, nagsapa kayo ni Emay dito balay. Apay, anyat na pasamak. Ay na anak ko, Jay Adem, ni Kim, saan ang nagawid idirabi eh? Anya? Apay Victor, anya tinapasamak? Oh, Lara, ni Kim, saan ka no ang nagawid idirabi ko na ni nanang? Anya, ni, sa dino nga rod nga tinapanan na. Ay, Daita nga rod ti pagdanagak anak ko. Napan binirok ni Bernie iti ayan dagiti gagayem na. Bareng adda ijay. anya mo tan ni Kim. Anya nga taaya ti mapaspasamak kan kwa na. Sapay la kumatawan dakas na pasamak kan kwa na. Amang ano, nakiturog lang iti may sa agayem na. Sapay kumatakas tangag pa'y Solara. Sa baling amin tagparparit na kanyak. Sapay la kumata saan na pumudno ti pampanunutag. Mangantayon, tapno makadigos kan sakbay asumrek ka iti trabahom. Hoy, Victor. Mangmangag na ka di? Anya di kunam Lara? Kunak, mangantayon, tapno makaprepare kan ama pa nagtrabaho. Apay aya anak kaununag ti pampanunutam. Diyak pala sumra kita. Sigurado ajak mo't lang makakonsentrate iti trabaho. Gapo iti panang pampanunot ko no sa dino tayan ni Kim. Di ka kadi madanagan. Awan tinapasamak ka ni Kim. Di nak mababalaw. Sa baling amin ang talaga tagparparig na kanyak. Saan nga tanga da nobyo ni Kim? Iso ti simurutan na? Ha? Kasta nga tangag paiso, Victor? Ay, sapay la kumata saan na pumudno ti atap ko. Sapay la kuma. Anya ti madamag nanang. Anak ko, Nabirukan ka din ni Bernie ni Kim. Saan tayo mo ta mabalin ni i-report iti police amazing aging ga iti addan 24 hours sa mapukpukaw. Sa dino tayo ni Bernie. simrekan iti pagadalan anak ko. Kan saanan amasapol nga i-report tayo pay iti pulis. Apay nanang. Nabirukan ni Bernie ti Adem. Ayan na nga rod. Apay di pala si Murot ang nagawid. Di na kayat ti agawid anak ko. Tamabuteng kanuken ka. Kanya kumangit ikabuteng na naon mo tinagbasulan na. Anak, masikog kanu ti kabsat mo. Anya? Masikog? At akadi amuyo ang nobyo na nanang. Awan nga rod anak ko. Tawan mo ti niyam amuna kanyak. Kanawan mo ti makit-kita kakakuyog na. Ay, anya mo tan ni Kim. Di nala pinanunot mo tan di sakripisyo ka mang papaadal kan kwa na. Apay nga naramid na tikas jay. Sapay na gubing pailaan. Ada iti poder ti pamilya ti lalaki ang nakasikog kan kwa na. Kat umaydan to kanu ditoy. Kadwadan ti naganak ti nobyo na. Ay, nasayat mo't nga rin nukas na nanang. Tapno makapagsasarita tayo, anaimbag.
Anya tinapasamak, Victor. Nabirukan ka din ni Bernie ni Kim? Wan, Lara. Adda ka no iti balay ti nobyo na. Anya? Nobyo ko nam? Wan. Kat masikog gaya man, iso asaanin ang nagawid. Anya? Day tatagpay so, Lara. Masikog ni Kim. Ay, kaslak agkapsot iti imbaga ni nanang kanyak ti kasjay. Victor. Amomot no kasanot ayat ko, tapno mapaadal ko lang. Kurang nalapatayag ti bagi kiti katatrabaho, tapno lang maipaay ko ti kasapulan da. Ngamgayam, sa balitar aramiden na. Impaay ko ti amin kadakwada. Pati ti rumbo nga para kada kayo iti anak ta, mabingbingay, tapno mapagadal ko lang ida. Ita, kasto iti supapak dagiti ado arigrigat ko kadakwada. Saan tayo amalapdan dagiti pasamak, Victor? Adaditan, awanan ti maaramidan tayo. Isu day ta ti pinili na. Basta sika, impaay mo amin akabailam. Awan mo't siguron ti makunadakan ka. Kasto'y gayam kasakit. No tinamnamaam kat saan nga iso ti matungpal. Kaslak na nagbambandog itawan ka iskan na. Pasensya kan, Lara. Pati da kayo iti anak ta. Nairamraman iti inaramid ko. Nagudwa ti rumbang kumapara kada kayo. Ita, kastoy lang ti sukat ti ado a sakripisyo kan bandog ko. Sana bali. Adapay mo't ni Bernie. Dandan ni agturpusan ti kabsat mo. Day talaangan ti panunutem. Sa bagay mo't kadi, Lara. Kitamok. Apaaman na makalpas ni Bernie iti panagadal na. May pamaysakton ti amin para kada kayo iti anak ta. Ti maten para kada kayo ti prioridad ko. Nangro na ti masakbayan ti anak ta. Victor. Katagyaman na kiti naman nakaawat mo nga asawa, Lara. Ikarik, aramidok ti amin tapno may paayan kayo iti nasaliwanwan na panagbiag iti anak ta. Saan kayo abaybayan? Ikarik na ita, Lara. Kasla nagtupak ti langit kanyak, iti kasdian napasamak iti kabsat ko ani Kim manang Emmy. Namnamaak ngamin ang makaturpos da nga agpadpada ka ni Bernie, ngam saan ang napasamak. Kasla awan apulos nagmamaayan amin abambanog ken sakripisyo para kadakwada. Ti paglading itak unay, pati bukod ko a pamilya, na iramraman ang nagsakripisyo para iti obligasyon ang naipataw kanyak. Naimbaglaangan tanadaanak iti asawa aman nakaawat launay. Naurnos moten manang ti maipapan iti panagsikog ni Kim. Adan iti puder ti agbalinto nga asawa na. Nagturpos moten ni Bernie. Kat isuitan ti mangipapaay amin akasapulan da ken ni nanang. Kat siyak manang, agtultuloy ti panagtrabahok para moten iti bukod ko a pamilya. Kayat ko asupapakan ti kinaanos ken kinaman nakaawat ni Lara nga asawak, babaan iti panangipaay ko iti nasaliwanwan a panagbiag para kadakwada iti anak ko. Daytoy ti pakasaritaak manang. Toy pagayam mo, Victor. Pagayam a Victor,
Pud noonay ang makaited adal to'y pakasaritaam kadagiti pagayam adumdumngeg iti daytoy a programa. Dayawag ti kinaresponsablem nga asawa, anak, kang runaan na, responsable akabsat, gaputa uray ada pamilyam, na ipaay mulat ti pagrebengam kas anak ken kabsat. Kastamot ti pagrebengam kas asawa ken ni Lara. Amok ang masupapakan to amin ang sakripisyom, babaan iti tulong ti namarswa. Di yung arudliwayan ti kumararag iti namarswa, tapno tarabayan na kayo iti amin aganwatyo para iti pamilyayo. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Vince at taga Nueva Ecija. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad na klaangan itinagan a Vince, taga Nueva Ecija ak Manang. Single mother ni Nanang, kat isulaang tinangisaksakad iti panagbiag mi sipud ubingak. Sa anak pa'y kano nga impas ngay, idi pinanawan ni tatang ko. Kanayon dak asurunan dagiti kapatadak, gaputaawan kano ti tatang ko. Bastardo kun kunada pa'y kanyak. Kanayon mat adamagak ka ni Nanang no sa dino ti ayan ti amak, nga may salaang ti sungbat na. Saan na kano nga ammo? Indakdak kalak nga rod ti kastoy a sitwasyon mi Manang Emmy. Ita addan asawak, ngem rugyak ti agsalaysay idi baruak paylaeng. Anak, mabalin ka di asikantun ti mangitulod ka dagiti impalabakanyak ni Mrs. Cruz inton bigat. Diyak pa'y ngamin nalpas a plansaan, iso adyak na itulod itay. Anyamot din Nanang, apay nga asyak ti pagituludan nyo. Makita dak tuman ditan dagiti barkadak, surunan dak tumanen. Ibagadan tumanen alabandero ak, nakababain. Anya kumangay ti kabain mo anak ko. Awan mo't dakas ngar aramidam. Mapan mo mo't la itulod dagiti linabaak. Dahita nga rod kat Nanang, 5 lalaki anak nagbit-bit-bit iti labada. Nakababain. Amoy mo tadyak kaya ti kasta. Apay aya nga ibain mo ti pagbibiyagan ta anak ko. Di makil ka gapo iti panaglablabadak. Laglagi pumday ta. Iso nga rod adyak kayat ni aging iti lumakaya kat kastoy tar aramidag. Kayat ko ti sa bala trabaho. Kayat ko ti mangopisina Nanang. Oh, kastamot gayam ti kayat mo anak ko. Iso nga rod amapan mo itulod ti labadak, tapno maalam ti tangdan ko, kat adao saram amapan agiskwela inton Lunes. Madamdama, makita naktar armag, nakababain. Amang no katawan naktulang. No talaga akayat nakatimay sa babae, saan na nga ibain no anya ti adda akabibiyag mo anak ko. Saan abasapol ang pamarang ka? Tano kayat na ka? Maaklon na uray anyapay ti kasasaad mo iti biyag. Ay, si Kamag gayam right sa Lydia. Ano tigasangab? Gumatangak man iti 2 kilo abagas kaka, kaninam nga itlog. Ano to orasan? Pasado alaunan iti malam, di kan sapay nangal daw. Huwan nga rod kaka. Apay, ayan nga min ni Benz nga anak mo. Awan matsarak na ita. Di sukuman din naglutaw. Amo na mo tamadama tilabam ka dagiti impalabada dakin ka.
Ay nakaka, awan man nga rudon, jak amaw no napanan na. Kunakmat nga gawid adagos, ta ilap-lapas ko dagiti labadak, awan mutan. Ay na, makandukanwa naman na dagiti barkada na. Imbes ko mamatulungan na kamat nga madado mo ti panawon na makibarbarkada. Nagsadot mo't kaka, di na kaya ti tumulong ka dagiti trabaho iti balay. Saan ka no at trabaho ti lalaki ti kasjay? Kahit nalangan nga iti kahit nangaramitan. Amuna mo tatay talapa naglablabam di pagbibiyagan niyaw sipon pa'y. Tagbay may saka kat nga ro damang manggad. Kaka. Ay, una yun na anak mo. Di pa'y masyan ka. Imbes ko mga iso ti katulungam. Ngamisun sapay tagbali na bagan mo. Di nalanaala mo tan. Ti ugali mo nakagagagat kung nakaananaws. Barang agbaliw tumatlaang kaka. Sapay lakuma. Iti saan nga agbayag. Agpamilyan tumatan di anak mo. Nanang, ikanak man iti kortam. Apay, an-anom ti kwarta kat awan mo't klasim ita. Adda papanan mi kadag iti barkadak. Halangan mo't asumurtak nga wana pulos kwartak. Sa dino manen ay ti papanan nyo, anak ko. Ang kasarde kasinsinti may sa barkadak nanang. Kat inawis na kami. Kababain mo tano jak sumurot. Day talag paspasyar ter aramidam. Sa kanto dumawat iti kwarta. Amumot ati mabirbiro ka kiti panaglabadak. Katapag gusto laang ngay gatgatang tati masapul ta dito'y balay. Kanti kasapulam iji eskwelaan. Anya kayo matan? Kwarta di daw dawatag sana sermon. Nagkuna kami na ay para labat isinaragyo at trabaho. Adumot sa bali tita. Iso ka na ayun da kasurunod dagit amok. Tamakit kita da ka para itulod ka dagiti labada yaw. Agyaman ka anak ko. Taada pagsapulak akasta. Apay, nabiyag ka nga rod no sa anak ang nagsakripisyaw tapno mapadakkel ka laang. Ay na, apo. Ayan nga minitatang ko aya. Apay di kayo di maot iti suporta tapno saan kayo marigirigata nakasta. Kabailan ka abiyagan asyak laang. Diyak ka sa pulan titulong ti awanan bain a tao. Alaki din, ikanda ko niti kwartak. Or-urahin da kong dagiti barkadak. Ingay nga awan mo't laangan ni Fins. Nagpatpat nagdangata iti kasaran anapananda. Bigatan ngam awan pa'y laang. Ay, anyamot na dyan nga ubingan aya. Pagdandanagan na ti tao. Nagpatpat nag-asaanak ang nakaturog gapu iti panangururay ko kankwana. Kamaging gaita, awan pa'y laang. Ay, sapay agtib-tibayo ak. Ay, Diyos ko. Sapay ko ma, tawan dakas ang napasamak iti anak ko. Anay ko nanang, inayadan niyo mo ta. Amoy lang aro din na sakit dita, bimta ka bibig ko. Kasta unay mo ti panang, idapalyo dita agas. Anyamot nga minanday talangam asimangpat anak ko. Bimtak ta bibig mo, adapay black eye mo. Anya nga minaya tinapasamak. Adda kami lastok iti salaan. Nagre-renupak kami na. Kunada siguro natrasan mi ida. Liklikam ka diti makigulo anak ko. Imbag takas talaang tinapasamak ka. Kasano no nakarkaro pa inumday ta tinapasaram. Apay, itulok ko Mike. Nandamot dagiti barkadak. Saan da kabaybayan dagi jay? Saan kanto lamap mapan iti sa bali a lugar inton maminsan? Husto daytan. Ni,
Anya kay taramidag dito inawan classic. Agpupok? Nagado ang matrabaho dito ibalay. Agdalos ka. Uno saan? Sikat agluto iti kanunta. Taamumot nga ado ti agpalpalaba kanyak. Apay, trabaho ayamot ti lalaki na kita. Katno trabaho ti babae dayta. No apay mo ti nakasto ti biyag tayo makapabwisit. Kat saya atam ti biyag mo anak ko. Tapno na saya at to ti masakbayam. Aramidom nga inspirasyon ti kastoy akasasaad na iti biyag. Tapno umasinso ka. Saan akas ta adadadaulam ti biyag mo. Gapo iti panakibarbarkadam. Ti aramid ko manang, ti makibarkada no kastang awan serrek ko iti pagadalan. Pasaray mapagulo kami, isa ang makaungot kanyak ni nanang. Diyak man amo manang, ta imbes asaya atek ko matibiyag ko. Gapo iti nadakkelak a kinarigat ti biyag mi, ken rigat ni nanang anang isaksakad iti panagbiag mi, babaan iti panaglablabada na, saan tanasumok ko pa'y tinakibarkada. Gaputa masikurana kon iti kinarigat ti biyag mi manang, nagdesisyonak nga agsardeng laengen nga agiskwela. Anyati ko nam anak ko, agsardeng kan nga agadal. Una nang, agtrabaho aklangan. Masuruna ko niti kastoy akasasad ta iti biyag. Anya ko mangay at trabaho ti serrek am anak ko, kat di ka pa'y mat nakaturpos. Adda talyer ti ulit ti barkada ak nanang. Agsapsapol da iti helper. Sumulig aklangan ijay, barang ada masursurok panggap kadag iti lugan. Kabailam nga ta, anak ko. Uy, nanang. Hapay ka ta saanan ngay. Kaduan nak to di barkadak. Ta iso ti mga sarrek kanya kajay. Ay, sige no isuti ko nam anak ko. Ngam kay kayat ko kumano ituloy mo ti agadal. Saanin nanang. Isumot lang marigregatan kayo ng mga isaksakad iti panagadal ko. Di iyo pa'y maipaayin na kiti daduma ka sa pula kiti panagadal ko. Oh, di agsardeng aklangan. Agsingsingpot ka nga rod iti papanam apagtrabahuan anak ko. Say-saya atom ti trabahom. Tapno maayatan mo't kan ka at agbalin nga amom. Wan ka di kag danag. Anda ka di makan. Mabisina kon kay. Mapan kan iji kusina ta nakaluto akon. Umununakan amangan anak ko. Soft drinks man tata? Nay, apay, nagkapwam range. Kasla na pampanog ka. Nagkapwa ka di talyer di nakabangi-bang nga ili tata. Anya tinaramid mo jay. Di mo tanda kumaklasim ita. Di ako nintuloy nag-eskwela tata. Agtrap-trabaho ako ni titalyer. Anya? Di pa sayang no saan mo nga intulaw. Kung may apa nagtrabaho kakit kabailan nakapaymot na pagadalan ni nanang mau. Marigatan nga ro din tata. Kan may mayatan da ito Tapno saan nakakanayan na pag-ungtan no kasta dumawat akiti kwartana. Mawartam ko man ni nanang mo, Baines.
pampananutan naman ati gasto sa may eskwelaan. So ano saan na para iti panagadal mo ti paggastusam? Natural nga gungot May mayatan ti kastoy tata. Tapno da bukod ko kwarta. Tapno jakon dumawat pa ikan kwa na. Sige tata, agawid akong tapno makainanak matag. Kanayon sa amot ti panaginom yu iti arak no kastang agritira ka iti talyer anak ko. Saan mat, nanang? Pampaikat lang iti bannog. Aya pampaikat iti bannog. Idi na minsan nga aldaw, tanga trabi ka manan anagawid. Amang ano ba ibus mo't lang ti swildom iti bisyom anak ko? So nga ron lang nagtrabaho aktab no ada pagbisyok. Tapno saan ako na dawat ka na kayo. Ay na anak ko, agbaliw ka ka din. Amom lang aruden no kasano karigat abirukan ti kwarta. Ibusampay laang para iti bisyom. Sayang ti bannog mo anak ko. Nanya kata sayangan. Isong anong nagtrabaho ka. Tapno ada pag-happy-happy. Tapno malipadak ti kastoya kasasaan ka. Jak pa mo no sa dino tayan ti amak. Kumusta mat ngatan? Siguro saan nakastitibiyag ko. No, saan kayo nagsina? Siguro bak nang tayo matita. Anak ko. No, apay kami na nagsina kayo. Siguro sikat di ka po na. Amog, at damat basol mo. Iswa nagsina kayo. Good morning. Good morning, Wet. Anya ka diti maipay ko, miss? Kaya't ko kumaadamagan no nalpasa dyan paaramid ni papaalugan mi. Anya ka di alugan day, chay? Dayjay man di po raw alugan nga day ti dayjay abanda. Dayjay ka day, miss? Di na tinagan ko. Siyakmat ni Vince. Nalpasan di na. Kalkalpas lang nga tinarimaan di mekaniko mi. Ungayam. Pasikat may dito talyer. Ada nga men importante anapanan ni Papa. Siya kundi mangyawid itilugan mi. Gasta ka day. Sige, umay ka. Mapantay tayo ni boss. Ibagata nga alaang mong tilugan nyo. Agyaman na, Vince. Naamamok ni Dina iti talyer a pagtrab-trabahwak manang Emmy. Nupay baknang da, sa anak a nagpangadwa a nakisininged ken kuana. Nasingpet ken napakumbaba ni Dina manang. Iso anatin nagtiriknak ken kuana. Awan apulos tinamnamaak idi ken kuana. Ngem uray no kasta, impariknak ken kuana anapudno ti panagayat ko. Agingga nga inaklon na nga rod ti panagayat ko manang Emmy. Apay adyak makontak cellphone mo di kalman, Vince. Pasensya kan di na.
Nagkasangay kami ti may sa barkada kiso nagiinom kami. Kat diyak mo naputan ti oras. Kasta ka di? Kain pasensya ka na, di ka mo natiksan. Okay lang. Gaminton maminsan. Talaga nga agungot akon. Ni, apay mo. Apay? Salud-sodam no apay? Gapula ang iti pa nagiinom yo. Nalipata mo nga adanobyam nga agururay iti awag mo. Kasta ka di kapatagkan ka ti arak, Vince? Si kamot. Italaang mo't pasamak ti gastoy. Iso nga rod. Sige, pagbigyan ka ita. Nga masapul asur-surwa mon aliklikan ti arak no mabalin. Saan anasaya atay ta abisyo? Ti kanayon nga aginom kan makibarkada. Kasla narigat sa dayta papaaramid mo Sipod ka bamban wagak. Agin inom ako ni ti arak. Kan adan dagiti barkadak. Kasan ng orda maliklikak dagita. Well, ibagbagak lang ti pagsaya atam. Ngamno di nakipangag. Adakan ka dayta. Kasla ka lang ni nanangin. Awan lakat agungot no kasta makainumak. Para kan kamot lang ti bagbaga ni nanang mo, Vince. Sapay ko mata maamiris mo dayta. Talaga ka di adikan malapdan iti panakibarbarkadam, Vince? Sorry Ngam narigat mo tatsak pagustuhan na iti barkadak di na. Amo mo tamanipod pa na addaan tayo iti relasyon. Kadwa kong dagiti barkadak. Ita, kaya't maaliklikak ita. Kaya't mabaliwan ti kinataaw. Amok, ngam ninamnamak ka agbalbaliw kan taanda akon iti biyag mo. Kasano nagasawa tanton? Kastakan to kadipay? Kasanon ti masakbayan to ti buklan ta pamilya. Pasensyakan din na. No kastamot laang adi mo maliklikan ti agbisyo kan makibarkada. Nasaysayat pa'y siguro nag-breaktan. Anya? Gapo lang iti dito abanag, i-break na kon? Tapno mo ipamaysamon ti atensyon mo iti barkadam. Kan tapno awan ti mangiparparit iti panagbisyom. Adamot arapaap ko iti biyag, Vince. Diyak kayat aday tanto ti agbalin a problema ta inton agasawatan. Di mo kumamot aramidan kanyak ti kastoy di na. Lading itat, Vince. Namin anon abinagaan ka. Ngam di nakimpangag apulos. Mangipanaknak anapatpatag ti barkadam ngam iti siyak. Iso nga ag-break talaangan. Nay, nabartek ka manon. Talaga ka di adi ka nagbalbaliw, anak ko. May saka. Insinan ako ni Tina. Kasano adi na kaisina? Basol mo amin dagito, sikabakit. Saan kayo kumanagsina ni tatang ko? Saan kumamadakas to itibiyag ko ita? Mom ka din nga pa na sumok ko ti barkada kan inaw. Gabugan ka. Kanayon ko ang malagip ti amak. Siguro nubuo ti pamilya tayo. Napadasak mati di makul anaragsak. Siguro sana kasi di makul ka narigat ti panagbiag ko. Anya ti ko nama. Awan utang mo anay baganakam. Kalpasan nagiti sakripisyo anang padakilkan ka. Kastapay ti ibagam kanyak ita. Anya ko mga timpay mo kanyak. Puro rigat tinapasarak sipot kinaubing ko.
Sikalangan ti pimanaw. Itatanglangan ti katwa katimakal. Siguro nasaysaya at madibiyag ko ita. Sa nakasya miserable kan puro regat. Awanan ka. Itim may. Nanang! Ayot na po sama kang ka. Nanang! Nanang, amo ka mang mangagnak. Pakawanin nak, nanang. Diyak ingagaradag iti na isawang ko kun ka. Gaputi ka na yun na panang pampanunot ko ka ni tatang. Diyak nakita dagiti sakripisyong para kanyak. Diyak inikan patagdag iti inararamid mo. Dagiti rigat mo nang padakkel kanyak. Pakawanin na ko mananang. Vince, anak ko. Nanang? Nangagwamin, nagitin sawak mo. Awan ti masapul nga ikidawam iti pamakawan. Aklunag, at dapat pasol ko. No apay ngawan ti amam, iti danam, iti panagdakkel mo. Sana nang awan basol yo. Basol ko ti amin. Diyak inikan patagdag iti rigat yung para kanyak. Pakawanandag, nanang. Pakawan ka na anak ko. Katsapay ko ba? Taorno sa muntibiyag mo. Agbalbaliw ka. Tapno naragrag sa akak. Amang panaw ka. Sana nang di nagpanawan. Agdan nata pa itinapawot. Kahit ko panagnagan di pa nagbalbaliw ko nanang. Di nagpanawan. Unay. Anak ko. Nanang? Nanang! Di nagpanawan, nanang! Nanang ko! Nanang! Pimusay ni nanang, ajak pulos na iparik na kankwana, tinalaos a panagbabawik, kadagiti inararamid ko kankwana manang Emmy. No kaano pa'y anak kaamirisak, isumatan ti ipupusay ti inak. Idi na itabon day dinanang,
Ingkarik iti tanem na nga agbalbaliw akon, ket urnusakon ti biyag ko. Di mawatakmet iti pamakawan kani Dina, ket kinid daw ko nga ipaayan nakpay iti may sa agundaway, tapno maipanagnak ko ti panagbalbaliw kon. Pinakawan nakmet manang, ket ita umadanin ti panagkalay sami. Ingkarik iti bagik nga aramidak ti amin, tapno maipaayak iti nasaliwanwan a panagbiag ti buklen minto a pamilyami. Daytoy ti pakasaritaak manang, to'y pagayam mo, Vince. Vince, pagayam ko, naliday man ti pakasaritaam, ngamdayawan ka, tanakaamiris ka, kan nakapagkid daw ka iti pamakawan iti inam, sakbay apimusay. Amok anaragsaken ti inam sa dinuman ti ayan na ita. Sapay kuma, taagtultuloy ti panagbalbaliw mo para itibuklan yun to a pamilya ken ni Dina. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, ti biyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anag pailingad itinagan nga LC at taga Ilocos Norte. Ngam iti agdama, kat adda iti pagilian a Hong Kong. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan nga LC, balasang akpaylaang manang. Agmay may saak nga anak, kat jakon nakita ti amak, sipud kinaubing ko. Adda pwesto ni nanang ko ijetsendaan, nga iso ti pangalalaan mi iti pagbibiyag mi, kastamutan apara iti panagadal ko. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idi addaak paylaeng iti pagilyan tayo manang. High schoolak paylaeng idi. Ada akon, anak ko. Ne, nasapa kayo ita, nanang. Diyak pa'y nakaluto. Kasangsangpot ko ngamin manipod iti pagadalan. Siguro, nasapa kayo anak paibos iti lako yon niya. Wan anak ko. Ada nang pakyaw ka dagiti lakok anateng. Iso nasapa ka nakapaibos. Ay, nagsaya atan nanang. Hustumot tapno saan kayo unay amabanog kan marabyan nga agawid. Wan nga rod, anak ko. Oh, kumusta mo ti panagadal mo? Mga nood ka sa pulam iti pagadalan nyo. Ibagamlaeng, anak ko. Ada nga rod project mi nanang. Ada dagiti masapul mi agatangan. Awan problema, anak. Kakaiso na pinakyaw da dagiti lakok. Mababainak namin kada kayo. Kakaasi kayo na tumatao iti pagtagilakwan tayo. Amo ka nabambanog kayo, nanang. Iso nga rod nga agtrab-trabaho anak. Tapno maituloy mo ti panagadal mo. Iso nga igaad mo ti agadal. Taday talaeng ti maitad ko ken ka. Tawan mo't sanikwata. Nanang? Sa dino nga minti ayan ti amak? Saan ka di nga imbagak batan kan kaanatayan ti amam? Iso di mon birukan pa'y anak. Bagi talaangan tinamnamaan ta. Awanan sa balipay. Di mon birukan ti awan. Siguro, nood ni tatang. Sana kasto'y karigat ti biyag tayo anya, nanang. Siguro, anak ko. Mabalin akasta. Sige, inakpay agpulas. Tapno matulungan ka iji kusina.
ko ni Eskwelaan. Sige, anak. Saan kayo kadingagla ko ita, nanang? Mapanak to inton madamdama anak ko. Kas lang amin maulawak. Ha? Nanang, ang mga nonyamot daytan. Kaya tyo kadingaipan kayo di ospital? Ay, saanan anak. Iyan na naklabit. Mapukaw tumat lang daytoy. Nanang. Halakit din. Mapankan iji pagadalan. Ang mga numala daw kapay. Sigurado kayo Awan lat exam ko ita. Sana ko man nasumrek. No talaga ang maditirik nayo. Saan kayo namang lukat iji pwesto? Agina na kayo laangan. Urayan dak tagawi dak adago sa paman amalpas ti klasik. Sige anak. Dinak pagdanagan. Kumusta nga tan ni nanang? Madanaga na. Sabali nga mintilanga na itay pinanawak. Masya na kunay kan kwa na. Gapula ang iti ayat na maituloy ko ti panagadal ko. Mababuson ti bagina iti katatrabaho. Ay. Hi, my friend. Anya ti mapaspasamak kan ka. Itay pa napaliw ko akasla. Naunag ti pampanunutan. Madanagan na namin kaninanang. Imbatik namin iti balay ang maululaw. Ala, kasta ka di? Isumat lagay makasta ti jar mo. Imbag man ta naka-examine ka pa Wan nga rod. No saan lang ang exam? Diyak ko man simrek. Ala, mapanta nga rod na di kantin tag-lunch tan. Sana bale. Apa man namalpas ti klase. Ika gumam tagawid na dagos. Amukmat kat no kasano ti kapatagkan ka ni mother. Amumot ada kami laangan ti agkapamilya nga adda ditoy. Sipod pimanaw ni nanang iti lugar da di ubingak pay. Awan ka bagyan mi ditoy. Diyak lakit di maklon na dadak sa mapasamak ka ni nanang ko. Maawatan ka, friend. Malanga roden. Mapantan iti kantin. Asidag ako ni Jipalay mi. Sapay ko matada ni nanang di tabalay. Imbagak mo't kan kwa na asaanan amang lukat pa iji pwesto. No talaga ang maditirik nana. Nanang! Ada kayo ka di dito'y balay? Nanang! Ni, saan magayam anak kasara to'y balay? Nanang! Ayan nyo! Elsie, balasang ka. Ni, apay ka di tatapulon? Ay na, balasang ka. Intaray nagiti ka aruba ni nanang mo itay sa ospital. Anya? Wan, yung kasurutan ni nanang mo sa ospital. Sige tata, agyaman na kada kayo. Mapana ko ni sa ospital. Anak ko. Nanang, apaya di yung imbaga kanya ka na bayag-gayaman nga damarikrik na yo. Diyak kayat nga agdanag sapay, anak. Gaano ba yung mo yung adagayam sakit yo? Apaya di yung bagbaga. Tapno na ipadoktor kayo kuma. Elsie, anak. Nagasaok ni doktor. Nabayagayaman nga da sakit siya leukemia.
Hindi ba'y kumanagagas kayo, nanang? Ang maapay adiya inaramid. Saanan, anak ko. Matayak tumatang. Saan kayo agsawit ikasta, nanang? Diyak kabala na mapukaw kayo. Kasano agtalangan? Kamalam, anak. Agmalin ka kuma, anak tiper. Saan ka di? Aday tatin surungkan ka. Manipod kinaubing mo. Nanang! Ada, kaya't ko nga ipudnukan ka, anak. Maipapanday to'y iti amam. Maipapanday ni tatang? Saan ka di ako na yun nabayagan anatay ni tatang? Saan? Apon no dayta, anak ko. Naglibakak kan ka. Si Bibiyag pa'y ti amam. Anya? Amok. Adya ko nagbayapay. Iswanas ka na ama-amo-amon ti kinapudno. Si Bibiyag ti amam. Tinagan na kat Carlos. Ada iti maletak. Ti kompleto anagan na kan address na. At damat lang ijay ti birth certificate mo, anak ko. Amang ipanag na nga anak na ka. Sa pulam ti amam. Dawatam ti rabrabangam kan na. Diyak kaya di mapanityayan na, nanang. Diyak kaya makita. Kalbasan di pa nang baybayanan kadatay tinabayag a panawan. Sika lang di kayat ko, nanang. Ilaban mo si Karbaga, anak ko. Sa anak akanayon nga day titandam. Pakawanan ipakukan ka. Mapan ka. Iti ayan. Iti Nanang ko. Nabayag-gayaman nga ilimlimad kanyak ni nanang ti sakit naman ng Emmy. Kat ididimmi karmanan daytoy, naladawan ti amin. Uray kasano ti ayat ko ang mapaagasan pa'y ni nanang, awanan tinaaramidan dagiti doktor. Sakbay apimusay ni nanang, impudno na ti amin maipapan iti amak. Da kami gayam ti immo na a pamilya ni tatang, gapo ta nagkasardak ni nanang. Baknang ti pamilya ni tatang. Saan da akayat ni nanang a maikamang iti pamilyada, gapo ta nagtaod iti nakurapay a pamilya, iso a pinagsina da ida. Ni tatang ngamin ti tipo ti lalaki asaan a makatakder iti bukod na asaka.
No anya ti indiktar ti inana, isu ti surutan na. Gapo iti buteng ti inak nga alaendak no maipas ngayak, pimanaw ni nanang iti lugar da, kat impas ngaynak iti dimmakkelak a lugar. Binirok ko nga ro dagiti imbaga ni nanang apam maneknek, asyak kat putot ti amak. Dito iti imbaga ni nanang anang idulinan nakadagiti papeles apam managnak asyak ket anak da ken ni tatang. Ha? Daytoy tay birth certificate ko. Daytoy mo ti marriage contract da ken ni tatang. No kasta, pudno amin nga impudno kanyak ni nanang. At damot dito'y tinagan kan address ni tatang. Diyak ko makayat ti mapan iti ayan na. Ngam isumat ngamin tikid daw day dinanang. Sakbay apim musay. Sa bagay, kayat kumot ama-am-amo ti amak. Makamu ditan no bigbigan na kung saan. Tinapatag, makita kun iti personal ti amak. Sigurado ka kanina dahi tapang ngedeng mabalasang ka. Unta tapulon, jakmot masango nga imatunan tinaibati kanyak ni nanang apwesto di tiyandaan. Isu nga ilakok laangan kada kayo. Amok ama asikaso yu ana imbag. Kan saan kayon asab-sabali kada kami kan ni nanang. Adya karon ti planong balasang ka. Kalpasan na may lakom ti pwesto ya. Kayat ko nga ituloy ti panagadal ko, tata. Kayat ko ti makaturpos. Taiso day ta ti tartari gagayan ni nanang ama pasamak. Kan kang runaan na, sa pulak kano ti amak. Andya, sa bagay, karbangam day ta balasang ka. Ang masapul ang nakasagana kahit anyaman ama pasamak. Di mo amo, nuhan niya ti kapanunutan ti amam. Sapay damag ko kat adan sa kanon sa bali a pamilya na. Naisagana kon ti bagik para iti dayta, tata. Amok adinak baybay anti Diyos. Jakmat idariribuken. Kayat ko laang ama-am-amo ti amak. Kayat ni nanang agastusan na ti panagadal ko. Aging ga iti makaturpusak. Sige, sa akong timanggatang iti pwesto yaw balasang ka. Tanda mo ti anak ko ang mangimanihar. Di kaagdanag tataripatun mo na imbag. Tapno saan mo ta masayang tinagbanugan kung pakakitaam iti daydi inam. Agyamanak, tata. Mala, tarabayan na ka ti Diyos. Iti amin na plano kun aramidem. Balasang ko. Amalam yun, nana. Ada ka din ni Sir Carlos? Ay, kasta mo kang kabalasang ka. Anya ti masapol mo ka ni Sir Carlos. Kaya't ko lang kumamakasarita, nana. Ay na, kapampanaw na, balasang ko. Napan iti restaurant na iti sentro. No, kaya't mo, ni mamlangan ti kasaritam.
Wano saan ti anak da? Adada di taunag. Ay, saan na nana? Ang mga makaisturbo akpay. Ano kasta nga roon? Mapankalagan iti restaurant ni sir. Sigurado ka day jay. Pasaray maladaw nga agawid. Kasta ka din nana. Sige nga rod nana. Mapanak laangan ijay. Ibagayo laangan no sa di nga abanda. Tamapan ko laangan sarakan ijay ni Sir Carlos. Ay, sige, balasang ko. Dahito'y gayam ti restaurant nga imbaga ti nakasaok abakat iti balay ti amhak. Dakkel, kan madlaw aklas a restaurant. No kasta? Pudno ti imbaga kanyak day dinana, abak nang ti amhak. Sa bagay, oray ti balay da, nagdakkel. Pakakitaan at talaga abak nang da. Kasto'y gayam kasaliwanwan ti biyag ti amak. Agraman ti pamilya na ita. Ngamda kami kaninanang. Puro rigat tinapasaran mi. Tinasayaat. Birukak ti amak. Naimbagnal daw yo. Kaya't ko kumamakasarita ni Sir Carlos, sir. Siyak ni Carlos. Ano ti may paay ko kun kaya? Ha? Da kayo ni Sir Carlos? Wala ha. Siyak nga rod. Mada ka di masapul mo kanyak. Umay ka. Agtugaw ka, iha. Agyamanak, sir. Siyak ni Elsie, sir. Anak ni Mina. Mina? Sino ang Mina? Siyak ti kakaiso na nga anak kiyo ken ni Mina. Apay ngay may ka dito eh. Pumanaw ka. Diyan ka mamuti bagbagam Amina. Adto'y ti birth certificate ko amang ipanaknak nga anak dak ni nanang. Kat adto'y mo ti marriage contract yu amang ipanaknak. Nagkasar kayo kaninanang. Kat da kami ti legal a pamilyayo. Angon. Anya ti masapol mo. Apay nga imbay ka dito eh. Diyak kaya't amamuan ti pamilya nga anak ko iti sabali a babae. Unay kayon. Kasta ti bagayo kanyak. Kalpasan ti mano atawan a binaybayan da kami kaninanang. Permi arigat ni nanang anang isaksakad iti panagbiag mi. Aging ga iti nagsakit. Kat pimusay. Anya, pimusayan ni Mina. Wan, kat imbilin na kanyak abirukan kayo. Tapno kidawag ti obligasyon nyo kanyak nga anak yo. Anya ti kayat mo. Ibagam tayo pa ay ko'y tamat lang. Mano ti kasapulam. Sinapol kayo. Taiso ti kidaw day dinanang sakbay ang nagsat ti angas na. Ngamjak kasapulan ti dakkel agatad. Kidawak laeng asuportaran nyo ti panagadal ko. Aging ga iti makaturpusak. Ikan nakiti panawon kong agpanunot no anya taramid. Ngam na ito ti tantanam. Diyak kaya't amamuan ti pamilya nga kasabali nga anak ko. Naawatam.
Iti panagkita mi iti amak manang Emmy, dinaaklunan nga amam muna day dinanang. Agingga idi impakitak amin apam manaknak at talaga nga anakdak iti day dinanang. Nasakit dagiti insawang ti amak. Ngam nagbalinak anatibker, kat inlaban ko ti sang kabasit akar bengak. Agingga nga ison amismo tinangibaga nga aramidan na ti amin tapno matulungan nak. Ngam tinasakit, di na kayat amaamuan ti pamilyana nga adda sa bali nga anak na. Imanugot aklatan manang Emmy, tati adda iti panunot ko, ang mga nudumtang tumatlaang ti panawan ang makaamiris, kat iyam amunak iti pamilyana, tapno agbalin kamin, amay maysa a pamilya. Sir, kakampay iti restaurant ko kas may sa working student. Iti kasta, may tuloy mo di panagadal mo kan makapagtrabaho ka mo tan kabayatan nga kadadal ka. Di kagdanag, sakti makamu iti amin na gastos mo iti pagadalan. Agyaman akno kasta. Sa akong ti makamamang ibagay ta asawa kan kadagiti anak ko. Nukas pangarigan umayda dito katagdamag da. Kastamot ngayam amuka kadagiti trabahador dito restaurant kas may sa trabahador matlaeng. Maawatak, sir. Sapay lakuma, tanalawakan ka ti amin. Diyak kayat nga dati makatakwat nga anak ka. Diyak kayat amatadaal ti pamilya. Una yan ti panangyayali kakayo iti pamilyayo. Diyo kayat ama perdi ti pamilyayo. Idinto tasyak. Nabayagan a pinerdiyo ti biyag ko. Ti masakbayak. Orda na isang ratapag na edaan dagiti agtrabaho dito eh. No kayat mo, ejay kamatan nga agnad. Sige, umanugot ak. Nalawag mo't siguro timbagakan ka. Katsabay kumatawan ti rumswa aparikot. Bayat ti kaadam dito eh. Hi, siyak ni Dan. Si kagayam timbaga kada kami ni Sir Carlos sa Baro Akadwami. Uwan, siyakmat ni Elsie. May sak a working student. Nakipakpakaasi aklaan ka ni Sir Carlos. Numabalin nga agtrabaho ak dito'y kabayatan nga agad adalak. Wan, kaya't ni Sir Carlos ti kasta. Kinapudno na, adon tinatultulungan ng estudyante tapno makaturpos dalaan. Ado pa dagiti charity at tultulungan da iti pamilya na. Kasta ka di? Wen Elsie, nasingpot ti pamilya ni Sir Carlos. Kasta mo tan dagiti anak da. Nasisingpot da kadagiti trabahador da. Nabayag ka din kadakwada? Medyo. Sapay ko matamaanusam ti trabaho dito eh. Tapno makatulong iti panagadal mo. Narwamak matitirigat. Amok akabaalak ti agtrabaho. Bayat nga agad adalak. Nagasat ka dito ti simrekam. Amok, sigurado ang makaturpos kay ti panagadal mo, Elsie. Sumagmamanon abulan ngagtrabaho ak dito restaurant ni tatang. Ngam isupay lang ti trato na kanyak. Diyak pulos marik na ngay bilang nak nga anak. Amo kadumtang dagiti apasamak. Kunak no kabalak. Ngam kasla kayat kunti sumuko.
Masaksakit anak. Tunggal makitkitak idasang kapamilya. Makitkitak no kasano kalailo ni tatang iti pamilya na. Nang runa iti asawa na. Iap-apal ko day dinanang. Siguro, no sandaan nagsinay di. Nalabit, da kami kumakaninanang ti adda iti kasta kasasaad. Saan kumana sa paapim musay day dinanang? Nanang, inaramid ko namin na pagayatam. Ngam kasladya akong kabaalan. Dumtang matgayam ti panawin asumuko ti puso ang masaksakitan. Pakawanan nak nanang. Ngam panawanan. Tapno ti masakbayak mo ti panunutag. Amo kakabala katunuyan amin at tartarigagayak. Mabaan iti bukod ko pa nagsalukag. Adya kun kasapulan ti tulong ti awan puso na nga amak. Pumanaw akon dito eh. Katsak to nagpagpakita pa iti oray kanuman. Kalpasan dagiti na ipudnom kanya, Elsie. Di ka mababalaw. No kasta tagbali na pangadang mo. Talaga adyak kabaalanan dagiti makitkitak. No kasta nga agkukuyog dang agpapamilya. Maawatak ti marikrik na, Elsie. Talaga nga awanan namnamang agbaliw pa iti trato kanyak ti amak. Iso nga imanugotak iti singasing nang agtrabaho kan agyanak dito eh. Kunak no dumteng to ti aldaw. Nga ipudno na ti amin iti asawa kan anak na. Bareng maaklundak kat agbalin kamin ang may sa pamilya. Ngam nagbintutak. Taging gaita. Awan apulos nagbaliwan ti amak. Kat anya ti plano mita? Agmero kak iti panggadak. Agsardangak pa lang nga agadal. Tapno makaurnungak. Kat maituloy kong tumatlaang ti panagadal ko. Elsie, no kayat mo, kasarita tanimanang ko. Kidaw katulungan na kang agabroad. No kayat mo. Ha? Agpaiso, Dan? When Elsie, mabalin na ka nga ibirukan iti employer ni manang ko di Hong Kong. Adon dagiti kakabagyan may natulungan na. Kayat ko, Dan. Kat itapay laang agyaman akon kan ka. Awanan yaman na. Iti kabayag ti panagkadkaduatan dito restaurant. Napanagnaga ka na sayat ka tao. Masyanak unay kan ka. Nang runay di impudnom kanyak nga amam gayam ni Sir Carlos. Hanggang amok akabailam dayta, Elsie. Kabaalak, Dan. Day dinanang tinagbalin nga inspirasyon ko. Tapno agbalinak anatibkar amang sarangat kadagiti panubok ko iti biyag. Katagyaman akmat iti Diyos. Taim pa ay nakamakatulong kanyak. Agyaman ak unay, Dan. Manawak nga rod iti restaurant ti amak manang Emmy. Kat jakon nagpakpakita pay iti amak. Amok amaragragsakanен, taawan akon iti puder na. Tinulungan nakmat ni Dan ang nakisao iti kabsat na, tapno makapanak iti balasi u taaw.
Kat napagasatan akmet manang Emmy. Ita, adda akon dito'y Hong Kong. Nasingpat dagiti amok, takabsat metlaeng ti amo ti manang ni Dan. Amok ababaan iti panagtrabahok ditoy, makaurnongak ton manang, kat no dumteng to ti aldaw akayat kon nga ituloy ti panagadal ko, addan ton naan-anay agastusak para iti dayta. Agtultuloy met ti komunikasyon mi ni Dan, kat isulaangan ti pakadamdamagak no anyan ti mapaspasamak iti amak ken iti pamilyana. Aging gaitamanang, adda dagiti gundaway nga isang sangitak ti napasamak iti inak, ken ti saan apanang bigbig kanyak ti amak. Daytoy ti pakasaritaak manang. To'y pagayam mo, Elsie. Elsie, pagayam ko. Pudno anakas ang tinagbalin akasasaadyo iti inam. Iti likudan ti kinapudno, ada kayo gayam ti legal a pamilyana. Dayawag ti kinatibker mo pagayam ko. Kat nasupapakan dayta, babaan iti napintas agasat asimmang baykan ka. Amok adumteng tumatlaang ti panawan, amasukatan iti ragsak, tiliday, amapaspasaram ita. Yat nagmo ti pamakawan mo iti amam. Tapno nalaglag ang tiriknam, iti panakigasang gasat mo iti biyag. Alakastan, kat agyamanak, iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, ti biyag.